Kihoimona ken tu chung kidammo le vet thei jong kahi tahen. Kamai ho apom lha jingin. Ni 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 thum kah sunga khut khat na ti kahung nat ahin. Ipi jeh a kanat ham kakihet pon. Tulai tah a chun chan chunga ipi dinga mihem hi kilunglhai thei lou ham tia kagel in, kham kham in kei jong chun chan chunga kalunglhai ding tai. Mihem kiti hin ichan chunga ilunglhai lou ahile, ei le ei kibol genthei ahi. Ipi dinga Pathen kanei e ti ho lunglhai thei lou a, Pathen neilou a gel ho kipah tah a hinkho man a Pathen kanei e ti ho chu ibola kipah thei lou ham tia tao toh tho in kei jong chu kipana hinkho, Pathen a kipana, Pathen a kipah tah a hinkho man ding kati kagel jing lai in, kanu dammo toh kei jong khut khat na ti kahung nat in kana lhu jingin, sei ding jong um mo leu jengin. Hijongle mihem in iha focus ho ahi patepna hung um nom e ti hi tu chungin kamu in. Chan chunga lunglhaina nei ding kiha sei a, ima gentheina toh lou ding, noptah a hinkho man ding kana ti kana gel khat ahin. Hijongle ipi jeh a kahung nat ham jong kahe pon, kaha pom in kakol ho hi ngong gui ngai ta, ahuh kut gam tan. Kalel lheh tho in. Hinla kagel in, leiset chunga hin mihem hi, mihem hina a, achan chunga lunglhaina ding imacha aum poi ti kamu in. Mihem khat chun Pathen a akipah a, Pathen a akinem a alunglhai tilouva, leiset chunga hin chan chunga lunglhaina ding aum poi. Ajeh chu ichan ho jouse jong khatvei kipah jongle ipi neilhun khum ding ham akihe kit pon ahi. Kipana ding chan chunga lunglhaina leiset chunga aum poi. Hinla Pathen in eipeh ho a kipah a, Pathen a lunglhai a, Pathen a kipah a, lei hinkho hi man ding kal a thilpha aum poi. Adammo hon jong dam ding angaichan, ataovin akiphin in Pathen koma. Hinla adam tengle Pathen hephalouva, ama hinkho deilam a kimangcha jong akium da pon. Adamsel ho jong hinkho hi noptah a man ding, kipah tah a man ding atina lama, leiset thil in avalhum jong aum kit da pon ahi. Hichun tunin chanin kasei nom chu, chan chunga lunglhai ding kiti hi aumlou thil ahi. Hijongle mihem khat chun kinepna inei tengle, hiche kinepna dungjuia chu kihi ngai ahi. Adeh a Christian te ho ikinepnau chu Pathen a kinem ihiuve. Idammo teng jongle dam ding ngaichat a tao ding, Pathen a kipa ding ahi. Ijemtia idam jou talou jongle Pathen anga kakicholdo ding tai ti hi lungmong sel a um a, Huhhingpu Jesu Christa vang kimu a, lunglhai sel a hinkho hi man angai e. Mi nei mi nga ho jong ha vet lou ding ahi. Idammo teng jongle lhasetna ding akihol nom in, kingaisetna ding akihol nom e. Hiche laitah hi ahi Pathen ibelna diu. Hiche laitah hi Pathen a kingaina diu. Idam ding jongle Pathen in eipeh ding ahi. Idam jou talou ahile vangam a iche diu ahi bouve. Tichu tuni kho a kadammo jeh in, thahbeh in adammo ho jong tilkhouna kanei nom jeh a video neocha cha kasem ahin, pao jong kapao but behseh pon, katou jongle kalel thouvin. Chomcha khat cha video kasem ahin. Pathen in phatthei boh hen.